This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasuko kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga.
Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit, Panginoon. Patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay niyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang Country Best International is urgently needed. Interested applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Arangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Siyempre, good morning Castilla, good morning Daragang. And of course, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, Kingdom of Saudi Arabia, Hong Kong and China.
41 minutos makalihis ang alas 5 nin pagkaaga digdi sa naiyan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa BicolNet TV. Mga karandar, mga kasurog, live kita sa duang istasyon, BicolNet TV and Arandar Broadcasting Services. Siyempre, mag-iriba-iba naman lamang kita sa launin sarong oras bago restoryan kita kung mga dapat pag-istoryahan mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Pwede tabi ka mo magpartisipar sa programa sa pag-isa na sa pag-type din sa comment portion kan sa indong mga monitor. And siyempre, good morning sa mga nakaantabay na sa oras na ini sa indang Facebook. Pwede tabi digdi ang gabos anything under the sun as long as na dahin kita kita makadanyar nin kapwa. Pwede po yan digdi sa programa. Pwede digdi ang greetings, birthday greetings, anniversary greetings, gabos na greetings. And dapit sa 31 na kan bulan na Mayo, ultimong aldaw kan Mayo, pero primerong aldaw kan simana, Lunes. Mga karandar, mga kasurog, magburuhat, magurunat kan sa tuyang ugat sa bayan nin mainit. Mainit na tubig, okay na. Bako sana mainit na payo, takaraot ang pagparamati-mation Lunes na Lunes, mainit ang payo, day pwede. Ako sana ang pwede mag-init ang payo kung may mga isyong pwedeng ikainit kay payo. Sabayan nindo. May mga isyo, may mga istorya na pwede talaga mag-init ang payo ta, pero iwasan ta ano ta Lunes na Lunes. Punan ta nin maray ang simana, tapuson ta naman nin marayo no. Good morning kay Pading Clarence Sintalan kan branch 52 Bulwagan ng Katarungan kan Sorsogon Province or Sorsogon City. Pare, good morning. Salamat sa pag-antabay. Uro aldaw, aga-aga, Lunes hasta Biyernes. Dahil po utas nin pag-antabay ining amigo ko dyan sa Sorsogon. O mauli da baga si Pading Bob, aber daw. Ha? Aber daw, Bob. Pare. O no rin ka mauli. Idali ata nga ning maayos ang ralaban. Okay. And of course kay Primo, sabi ni Primong Robin Nacion, maray na aga tabi manoy ayi asin maray na aga Arandar Bicolandia. Salamat sa pagantabay, siring man salamat sa imong pamilya. Ay pizza 31 no, so nagasilibrar kan sa indang mga birthday, happy birthday. And sa mga anniversaries, happy anniversary. And dyan sa mga nagapiesta, happy fiesta. Tandaan, may kasuguan na bawal ang mass gathering. Sabi kan Presidente, aristaron ang kapitan. Dati, kay Basumir, ngunyan kapitan na sana, ang aristaron. Pero maurag man, maurag talaga an sa tuyang Chief PNP, ang bagong Chief PNP, dahil nga na rin, imbestigaran. Taday man tabi maiwasan na din, magsilibrar kan piyesta tayo, yan ang paghanda dyan, pasasalamat yan sa saindang patron. Iyon na sa nampig sa sarigan kan kada barangay, kan kada tao, ang saindang pigtutubunan, ang saindang mal na Diyos, ang saindang Allah, ang saindang konsisay pa, basta ang Diyos, ninda, piga silibrar an pag-birthday kay ni kay tan mapagulan. Iwasan lang ang magparadukot-dukutan. Mas gathering pero may social distancing. Siguro okay yan, ano? Pero ngayon may kunyan pa, may ano ini? May kurukarantahan pa. Sa pagkurukanta talagang medyo kunyan. Kaya ako kan mga buro video singko. Tapos siyempre pag ugom kan microphone kan saro, mauguman sa saro, tibad may virus na natada sa microphone. Kaya ning microphone ko ini, solo ko sana ini. Dahil kay ni Kibang ugom, ako sana nanggad. Siyempre duman sa may mga
kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kamembrong nagparam na sa ibabaw kang kinaman, talagang mamundo po yan sa lado kan managkawarlat ko kaya narandar pikulan dyan, nakikisumaro po sa inyong pagmundo. Sa may mga gadaan, condolence po. Oy, thank you very much sa tropa dyan sa Castilla. Sa Kumadkad Castilla, Sorsogon. Thank you very much kasuwa po na sa pag-akomodar kay thank you very much kay Maestro Efraim Mendez. And siyempre kay Mac Efraim Mendez, tambal ini. Nalilibong ako kung paano i-pronounce kay ni ang mga ngaran kan mga amigo ko dyan, tropa, mga katropa sa Kumadkad Castilla, Sorsogon. And thank you man kay Mate Joe Arimado. Mate, thank you very much. And siyempre sa tropang Cards, FII, ang tropang daing untok na magtabang. Ubito ang makatabang. Daing ibang pag-iisip ang magtabang. Cards FII sa panginginot ni Commander Jomar Hardin. Commander Jomar, good morning. And siyempre, ilinganan na sa tulog ko. Na t-shirt. Tabon ngayon, kanya para sinulog. At nagdaram akong nagkampanya ko. At tatinaw, sinulot ko. Dahil nagkaya ko ibang bado. Ayan o. Ayos! And so, ibang tropa natural. Oy, Sarsiga family, dyan sa Puro Cross, good morning. Talagang, ayos talaga. Pag urulay, iyo yan. And siyempre, sa bilog na Banwaan kan Castilla, good morning sa 34 barangay. Good morning. Si Ayi Andes Arieta po ini. Sa inyong mga kasabay sa programa. Okay, ano ang mga programa, ang mga istorya. Ang tabayan man taod-taod, sa tuyang mga patrollers, sa tuyang mga pag-iriba digdi sa programa, sa luwas dyan sa probinsya Canalbay, yaon dyan si Kasurog Patrol numero 2, Tony K. And sa probinsya Sorsogon, yaon dyan si Karandar Friend Mendez. So, oni na ang mga istorya. Ako talagang di akong masabi sa ngunyan sa bagong nakatukaw na Chief PNP o kaya ang pinakapamayo, pinakaama kan bilog na kapulisan sa bilog na Pilipinas ang advokasya kay ni. So, ICP ba yun? Tataylingon kong kay Matanos. ICP yata ito eh. Uneo. Marinaan may kodigo kaysa ICP. So sa iyang programa bilang Chief PNP, ini yung intensified cleanliness policy. Linis pa, talagang malilimpya. Sabi niya nga ni, sa halipot ko ngayang pagtukaw bilang Chief PNP, hingawang kuan gabos, na malimpya. Inot na inot sa mga opisina. Piglilibot ka ini. Ang mga istasyon, pag makano sa istasyon mo, dapat malinig, magayon ang sa indong istasyon, takong dahi, may puntos ka mo kay Chief PNP. Intensified, inumpigan po niyang intensified cleanliness policy in the offices. Ikadua, intensified cleanliness policy in the ranks. Yun na ini. So mga oras kalawag, mga pasaling mga pulis, mga daing kamugtaking pulis diyan sa indong lugar, isumbong na nindo tanganing
Mientras nakatukaw pa ang Chief PNP, mawara na ini sa serbisyo. Tabaka paghalik kay ni Chief PNP Guillermo Eliazar, tibad ang sumalida, so arog kan inot na adeng mangyayari. Kaya dapat ngunyan ipaabot na mga kaarandar, mga kasurog kay Chief PNP, ang napigahuna nindo na mga pagong pulis, mga iskalawag, mga daing kamugtaki, daing ginibon, no di magkutong, magdilin siya, kung ano pa man, ipaisi tabi yan. Ano? Iimbestigaran man yan. Kan ay meg. Iimbestigaran man muna. Bako man ura-urada, sinumbong mo, tanggal agad. Bako man arogan, siyempre dapat may due process. Maagi dyan. No? Yan. Yan ang pigapon niyang intensified cleanliness policy in the ranks. Ako pag may nasirip ako dyan, iuusip ko man. Kung may masirip. Yan mga amigo kong pulis, puro man tultol. Takon ba ko ang tultol? Day ko man yan, amigohon. Ano? Okay. Ikatulo, intensified cleanliness policy in the community. Ano ang gustong sabihin ka ini? Na cleanliness in the community on peace and order concern, sabi niya. Ngayon, sabi nga niya, you will hate me. Hindi ako magdadalawang isip na magtanggal ng mga tiwaling pulis dahil sa laki ng sweldo at benepisyo na pinagkaloob ngayon ng gobyerno sa kapulisan. Sigurado ako na maraming nakapila para palitan kayo. May recruit nga ni ngunyan. Sabi yan ni Police General Guillermo Lorenzo T. Eliazar, ang bagong Chief PNP. Halaka mo. Inampiga po sa Tagalog, tinginin. Tinginin. Itong nag-hold up na police, ano na update? Nadali na, nawala na sa serbisyo. Alangan man na reprimand siya na ito. Dapat tangkason. Mga pulis, mag-ingat. Sabi nga ni, dit na konsiderasyon sa mga minor na violation. Pero pag mga grabe na, ay dapat nang ipinalidad. Pero kung dit na violation, dit man na konsiderasyon. Bako puro dako pa, mga pulis, bako arog kaan. Pag arog ka mo kaan, mapapasain na ini yung intensified cleanliness policy in the community. Madadagit sa indo ang community. Ayoga, parang yadiit, bako man talaga grabe. Pinalidad agad, taigwa kaan, ki mga enforcer. Bako man sa pag-abuso nindan, no di, tatrabaho nindan, mag-enforce kan batas, i-enforce. Pero, sabi ta nga ni, dit na konsiderasyon. Magmarati nga ni, sa Randar Bicolan dyan, tanganing dayman ka mo, mabalag sa alanganin. Ngaya, sinugog ngayon niyo sa mo, city, municipal ordinance nga ni city ordinance, ay ba ikamukan, nga ordinance ang ay, minsan, dayman, kapritso. Kapritso, maski nga ni ang mga batas-batas na ng mga nasyonal. Ani ba kang kapritso man sana, kan tagibo, basta sanang may magibo. Ayo, basta sanang may magibo, pero harain man. So, ibang giniribo baga, na mga batas-batas, daray mambaga. No, pero tama yan, mga enforcer. Tama yan, dahil nindo'y pag-implementar. Kung piguunan nindong, dahil man sanang kamugtaking batas-batas. Grabing batas sa Pilipinas, grabing kalukalugod ang nangyayari. Sa sobrang batas, grabe man lugod ang violators. Inot talaga violar, so nag-ibo. Dahil man, bako man ka, boss. So yan, kaya kasuhapon, tama, kasuhapon, Domingo, nahiling ta, grabe dyan, may mga RS dyan sa, na nahiling kita, mga road security, mga PNP, mga police visibility sa tinampo, naghapot kita, to pala, nag-abot si Chief PNP, pangduwa na ni Chief PNP yata na pagdigdi. Kaya, kahit ka mo matibay man nini si Chief PNP. Ano pa ang mga istorya na bago kitang mag-commercial? Uni pa, saro pa ining istorya
na dapat maraman kan sa tuyang mga paraan tabay. Nailing nindo tabi ito mga or nabasa tabi nindo ito mga kaarandar, mga kasurog na naglakop na sa Facebook, sa social media. Dahil ko marumduman kung siya ito na nag-post na may sarong persona na nagpapaluwas na gabos na vaccinated o kaya na-inject na kan vaccine. So sa COVID vaccine baga, anti-COVID vaccine, nagluwas na igwadaaki o kaya magkakaigwa na sa nadaaki 2 taon na pagkabuhay digdi sa ibabaw kan kinaban. Jesus Maria Joseph. Siyempre, ang makabasa ka ito na-inject na, matatakot. Bako yung karaw. Dapat ngaya, dahil lamang nga kitsansang makasurvive ngaya, ang sarong tawong na saksakana na inject na kay niong vaccine sa coronavirus. Dahil na ngayang pag-asa, asin na posibleng mabulong. Uyugon mo, dahil kan matakot. Dapat ngaya maging preparado kita na i-cremate na ang sa to lawas. Uyugon mo, anday ka kan magkudol-kudol. Ay grabe. May nag-comment. Name ngayon may name ngayon. Bako, sinabi na ngayang dai, magpabaksin. Sabi man kansa raw, Jesus ngayon. Tubod-tubod nga kamukaan. Which nagpaluwas ang Department of Health na dai po magtubod duman sa nagluwas na araw kay itong post sa social media. Tabako man po totoo. Dahil nga kamukaan magtubod. Makalawag naman yan sa otak. So na-eleksyonan, tibad mananggad maminsan tulos. Magkakaisip-isip, tibad talaga magmay na minsan after 2 years na ngayon ako. Pero imbestigaran kung ano kinagaran. Yaw. Tibad, totoo ba nga ito? Tatandaan tayo na ingon yan hanggang 2 years. Pero sabi kan Department of Health, dahil po magparatubod-tubod kayan. Yaw, tagabos po na vaccine, bako man po ang basta-basta ginibo duman, itinaw sa Pilipinas, isaksak, bako man po arog gayan kan basta-basta. Pig-adalan man po yan kan mga eksperto. Dakulon man po ang eksperto digdi sa Pilipinas. Nagkataon lang na sa mga eksperto na kunyan, na lyabihan sa likod, bako man abgabos, taso iba nagtagapugawak man. Pig-adalan man ang ninda. Kaya wag maniwala doon. Okay? Okay. Oras? Alas 6 na nin pagkaaga. Okay, bago kita magparagos kan sa tuyang oristorya, mapatalastas na kita ha. Mabirtatabi ang programa makatapos na ining nagkapirang patalastas. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we'll get through it.
Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the first district of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical, vocational, livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the register, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the first district of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, Arango ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Busang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And siyempre, ang oras manayan atod sa satuya kan full colors printing press and photography. Full colors printing press and photography makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi. Full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Ms. Rochelle Marcelo. Siringman, ang oras na yan natin sa tuya kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Madaling hanapon kay Lera Sarinig and Bicol College. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. At paghalin nitong Al Aluminum and Glass Supply, magbalyo ka mo nin tinampo, mailing nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan ang law office ka na bugadong servidor kan banwa ang kandaraga na si Attorney Joey Marciliana. Mapagibo ka mo nin legal documents kay puanin doon nin mga ang legal advice, legal consultation. Magpasyar sana sa Marciliana Law Office. Hanapon sana si Attorney Joey Marciliana. Kung ka mo naghahanap nin rent-a-car, pwede man tabi ka mo dyan mag-inquire. Tan manager kan CJ's Rent-a-Car. Dahil iba ko diyan aking gayon ni Attorney Joey na si Charles Joseph Marciliana. Auto ko drive ko sa ipang biyahe mo. CJ's Rent-a-Car. And siringman, mabuhay ang inner wheel kag sa chapter sa pinginginot ni Sis Cha Barbacena Marciliana. Okay? And kung nanaw to nindo may duro diferensya, daraw sana sa kasa kan RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Purok 5, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. RB Brothers Car Service Center, expert sa gabos ng kahilangan halos kan sa indong mga sasakyan. RB Brothers Car Service Center is owned and managed by Mr. Ordok Boy Gulyem. Siringman, kung gusto ninyo magkakanin, puwerteng mga putahe nin na Pilipino,
Magpasyar sana sa Ignatius Lutong Bahay dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Perting mga pagkakan, mga Filipino cuisine na matatanaan sana dyan sa Ignatius Lutong Bahay. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalin Arionday. And sa mga nagkakarapik Pinas sa oras na ini, sa bayanin mainit na tinapay. Sa bayanin mainit na tinapay, na masiram na tinapay, na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop. 1015 Nathaniel's Bake Shop, makukuha dyan sa Barangay Orosite, Ciudad Can, Legazpi, hampang sa Nanggayo Can, Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Marian Archaga. And of course, native chicken, dyan sa Tatawin Fast Food na makukuha sa Everlasting, okay, Pork Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Okay? Tatawin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. And of course, safety sa household, dahil hanggang paglingawan, magamit nin di kalidad na LPG, magamit nin gasol na mababakal dyan sa Top Gas Gasol na katahid sa na mismo kan Petrones dyan sa Sidrong Banwaan kan Daraga. Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. And of course, antabayanan ang pagbukas kan bagong mukha ng Susikan Restobar dyan sa Pork Sunflower, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Siring man, good morning sa mga amigos-amigas na dyan sa New Jersey, kay Sir Mr. Machulito, good morning po. And siyempre sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vec, kay Myra Legazpi. Okay, balik kita mga karandar, mga kasurog sa programang Arandar Bicolandia. Si Ayi Andes Arieta po ini ang sa indong Kaure Istorya. And syempre, good morning kay masunod na top-notcher na kagawad kan barang akan na munisipyo kang Castilla, kay Wad Boboy Llamera Marantal. Boy, good morning sa imo. And siring man natural sa bilog mong pamilya, sa bilog na constituentes. And kay JB Lopez na nakantabay, good morning. Good morning sa gabos na membros Canfords, FII. Okay, ano pa mga istorya? Huni na, di salado lokal gayod. At mas maray digdi, ano istorya mas kunyan. Ang kay puwan na maraman lamang kan na publiko. At mga pangyayari, himutok kan mga constituentes. Huni na, grabe na ang inagrangay. Grabe na. Pag-abot sa tubig, pag-abot sa kuryente. Ayan, ay nagkapatapos ining istoryang ini, pero iba-ibang version, no? Oni na, ang sabi, dahil ngayang girirom-giro, dahil naman talaga kikaini ki ibang makaresorber. Natatadayan palayason, ang mag-initiate ko ta kaini, so mga ilihido kan na LGUs, ikinagani dyan, ibinoto kan mga tao para maging representante kan tao, maging boses kan tao. Kaya dahil naman talaga kaini, maka resorbar, hanggang sa mapalayas ang mga ini, ang politiko. Maniwala kita sa dai pag ang politiko na, lalo na sa mga ma-impluensyang politiko, mga poderosong politiko, kaya ining pahalion sa ngaran kan sa iyang constituentes. Pwede ini. Pero daidaang girerom-girom pag-abot sa problemang ini. So this is already considered as perennial problem sa lalo na sa probinsya kan Albay, lalo na sa mga LGUs ining tubig. Bako na ini Orient Remes.
Pero hain sa mga kunyan, mayo. O di na, ang magiging senaryo kan. Tandaan ta sa na ini ha. Rumdumon ta ining tataramon ko ngunyan. Pag madali na ang eleksyon, pwede bagang kauronon pagayon na nindo ang serbisyo nindo ha. Pagayon no nindo, ngunyan sana, hanggang sa eleksyon. Iyo? Ngunyan, mapapil na, kinahoro na ngayon ni Pulanong politiko, ginibuan na ngayang medyos para mapakaray. Pero yung pirit iyan, bawa sa mga nagaproblema sa kuryente, ay salamat ngayon, dahil na ngayang Boro Brown. Thank you ngayon. Thank you ngayon. Sus, grabe. Pagkatapos ka nileksyon, yun pa, tanang yan nito, naka-eleksyon naman, arog ka yan ang pwedeng mangyaring senaryo ngunya na eleksyon. Or, napaparong nindang na yung eleksyon. Dahil nangyagad, tayo man yung eleksyon. Pwedeng arog ka yan ang mangyari. Kaya kita man, tama ito. So, amigo ko, first time ko maling nadagito noon, pero nagmumuda, ngaya ihudip. Usi, isol, ata sumunuda. Although, aram ta kung siya kay ito ang piga target, pero dahil niya man pinangaranan, grabing dagit, magimata na ngaya kita. Aloy na, ako aloy nang gimata. Na pag-abot niya kan na oras kan eleksyon, relingaw na. Sumaga kapabayaan. Bako maninda inisala na nangyayari. Nuli, kapabayaan ninda sa ngaran kan mga constituentes. Bilang representantes kan constituentes, dapat sindaan magmakulog kainiong bagay na ini, kaining problemang ini, kan mga albayano, kan mga ligaspenyo, kan mga daraginyo. Inda sa ibang LGUs, kung ang tubig ninda, arog man kaiyan. Day ko aram. Pero sa kuryente, sirto siguro, arog man ka na nangyayari. Uyugon mo ang mananggad, may schedule 9 to 5 ki brown out. Okay. Aminado, akseptado. Kan consumers. 9 to 5. Nag-brown out. Pag 5, ay sakto. Nag-ilaw mananggad. Di parakpakan. Pag taw-taw, palsok. Sabi kan amigo ko, nag-post sa bubo ni ngayon. Paltok. Ay, taw-taw, nag-ilaw. Very good. Ay, taw-taw, paltok na naman. At talagang uuragan po sa Indo, mga taga-apik. Uuragan talaga sa Indo. Dahil man ka mo makakamati dyan kay positibong komentaryo sa Indo, kung arog kaan talaga ang serbisyo, at nagmumuro na, bata mainiton ang panahon. Mainiton. Bako man ini sa kung ano pa man, kami nga ni, nagrabas ang aircon, 2 pang electric pan. Taday talaga kaya ang init. Bata, ang rason, bali nga magulpi sa kuryente, dahil sa na nga maghilang, dahil kan init. Ta sa hospital, 3,000 ang aldaw. Sa kuryente, labi siya ng 3,000 ang bulan. Kaya, biglang mapaltok. Dadapluson ka. Biglang mailaw, ma-electric pan ka na naman, ma-aircon ka, ay maghihilang talaga. Kadakol mo niyan tabi na nagakago ko. Dahilan kan panahon. Sabayan pa kaini na paltok-paltok. Sa bagay kami, dahil magkaan kami, magpaltok ka dyan, labot me. May pagdipinsa kita dyan, maski puro pa paano, pero ngurog-ngurog po inin kadaklan. Kaya, kung araw ka nun magiging senaryo, mapurlok-pulok bago mag-eleksyon. Habang campaign period, mapurlok-pulok. Di nalingawan na kan tao, pagka-eleksyon ni Mao na yun na naman. Mao na naman, same story.
basol na, naman, pangyanda, binunod nung ngaya, masabi na naman niya kita kanikitulong na. Sala, ta. Pero ako dahil na ako dyan kasabay sa ta. Because na aram ko, ang piga boto ko, so mga tawong pwede dyan malalauman. Pero ikaw man, kinalansi kita. Binoto ko, pero dahil man kay kamugtaki pala, nalansi man ako duman. Ako ko iyan. Grabe na eh. Talagang kung muda man sana, at primero itong madagit si Barkada, biyong nagbumuda, ngaya, yudip, luse! Palibasa nga, maurag nga sa, Jesus Maria, dagito noon. Sisay daw ito, ang bigat ng buka ito. Maurag, Jesus. Puro nga, sop-sop. Aram na ngayang pigluloko, iyo pa na ganyan pigatuburan. Iyan ang piyapod na stupidity. Sabi ka na, kunyang ka stupid. May kanta bagang stupid. Sisa nagkanta ka ito. Marikan, iyo ang gibo na background di. Stupid. Iyo baga, aram ng sala, aram ng pigluloko, aram ng pigabuakit sinda. Isus man ang pagtubod because of sop-sop politics. Iyo yan. At ako niya dila di sa lawat. Ay, paboron. Iyo yan ang nangyayari. Kaya, dahil man mangyaring kamugtaki. Kaya, kung ako gani, ako ba, pigtataram ko. Pag gumara na paan, ay may diferensya kamo ng botantes. Bako na kong sisay paman. Dahil tamansid na mabasol, tayo binuroto kan kadaklan. Yo? So, an pulpugon tadig de, so kadaklan. May nagataram nga ni, may nababasa akong post, sabi ngaya, tama na ngaya, salidahan na ngaya, talaga ngayang daiman ngaya kinagiginibo. Testingon tangaya ang mga baguhan na mamati na yan kada eleksyon testingon ngaya ang baguhan render kwenta pagkatapos ka eleksyon ang gana sudate pagbirilagan ang gana sudate kaya paano man yan ang nagtataramkaan mga wise voter iyan pira sa natabi ang wise voter digdi sa satuya siguro 5 or 15 sa laog kan sanggatos na botantes. Some of those, itong 15, ito sa wise voter. So, nakalista, tinauanin na 50, tinauanin sanggatos, tinauanin 500, tinauanin 1,000. Pero, ang iboboto niya, so karapat dapat. Yo? Alangan man sa yumahan. Ay, day ngayakan, ay maya manununo na yan. Pero, ani baki ko, tapos pipa na uman. Pero ani bobotokan so karapat dapat. Yo, kinuha so karta. Pero an binoto bako ito na nagtao kung bako man karapat. Pero kung karapat dapat man itong nagtao, iboboto natural. Na makalsa na ito kiboto, ta gusto sa namanggana talaga. 15 yan sa laog kan sanggatos. So 85, yun na ito so vote seller. May vote buying na day man ako kurtar kan kumelek, nasa kunyan yan omnibus election code na bawal ang magbakal nin boto. Pero mahiling ta, kada eleksyon may nagbabakal kiboto. May na-arestar, may na pinalidad gayan, mayo. Buta ang kumelek pag-abot dyan sa vote buying. So if there is a vote buying, there is also a vote selling. Natural. Lalo na ngunyan sa pagtiyos na ini, ay bakalun mo ang boto ko. Pero ang iboboto kan, so nagbakal talaga. Kaya bidding system ang laban. Ay, yun nga masagda ko la, yung yan iboto ta. Mas dahil na pig-isip, so qualification, kansarong botante, ay kansarong kandidato.
ampig basihan, so langkaw, so kantidad, kan itinao. So, anong mangyayari sa satuyang gobyerno? Tama si Kunyan, lose. Di ba? Pero kung pilion, talaga. O, saan nakaturo ka mo niyan? Daya akong mapili, tanata, dahil nga ni kinaginibo. Ang kaipuan ko niyan, kan tao is direct na, direktang tabang, direktang aksyon. Bako itong magibo kay mga ordinansa, dahil man na namamatian. Tan ordinansa, puro ang penalidad, kontra iyan sa tao. Bawal nga ya digde, o di kontra sa tao. Indiyan so para sa tao, dahil puro kontra. Kaya dahil nga mangyari, sige ang giribo kibatas, puro laban sa tao. Bawal nga ya, puro bawal. Ili nga dyan sa daraga. Pigkuro karaganan man kimasarigo na no jaywalking. Sa primero man sa na-implementado. Ngunyan tayo baga, nakulo na kabaralyo. Paano? Salaan nalalagan kan pedestrian lane. Kung ang pedestrian lane tabi, isibog-sibog nindo digde, sa may underpass, niyan, tubod pa ako na daing mabayular. Tahali ka dyan sa private na saudan, madumang ka sa public na saudan, malibot ka. Tapos, kung dahi maglibot, jaywalking, ticket, 50. Ngunyan baga tama manan, pabarayaan na sa nakan mga enforcer dyan. Tatay man talaga. Tama yan. Tubod-tubod ka mo. Okay. Sige. At nakabot kita dyan sa istoryang iyan. Nagpuon sa kuryente tuwig, nakabot sa jaywalking. Anyway, para manan sa gabos. Digdi kita sa siyudad kan Legazpi. Oro istorya kita sa ngaran ni siyudad ni Legazpi. Maligok mo na kita gani. Ayan. Kasubanggi, may nagpaabot sa satuyang ke istorya. Alata, basahan ko na ni. Ay, si Jerome Grahong. Good morning, tabi, Jerome, sa imong pagantabay. Good morning. Sabi kan na kabats ko, si Marivic de Los Angeles Bracamonte. Good morning, press. Maluyaon ang voltage kan kuryente. Sige fluctuate. Ang appliances, sige lagatak. Pangraot sa appliances, iyo na nga niyan. Dahil naman kiba kaining makaresolver tabi, mate. Uni ng binuroto kan kadaklan. Iyo na makaresolver. Kung dahil nindan maresolveran, forget them on 2022. Yeah? Okay. O digdi, sa siyudad kan Legazpi. Kaso banggi, may nag-istorya sa ko. Sa Rosyang Legazpeño, naghahanap buhay nin legal. So dyan baga sa may apsi mo na nagatirinda, may barbecue dyan, may tusok-tusok, kung ano-ano. Ngunyan, bako naman dyan na bako naman dyan so dakulon ang pwesto. May mga gapgani, mga mahiwason. Diyan ang mga nagatirinda, nagataraonin plasada. Day ko aram kung say napapaduman ang plasada, kung sa syudad o kung sa barangay. Ngunyan, may sarong parating na nagpaabot sa satuya. Nahirak ako. Naghahanap buhay man kiligal, nagtatao man ki plasada, day man nakaulang, sadit-sadit ang sa iyang pwesto, pinahali. Kan na mamahala dyan sa mga paratindang iyan. Inda kon public market administrator ang apod kaan o day ko aram. Pinahali da siya, bako da siya taga-albay. Ang pwede sa nadadyan magpisto, mga taga-albay. Napawis.
Nata so albay, nataan dyan, bakuan sakop kan Ligaspi. Ang taga Ligaspi, dahil na pwede maghanap buhay sa sarong, sa sayang, sa diring lugar, sa Ligaspi. Tubod pa ako kung taga Daraga, pero maski gayon, naghahanap buhay, pwede na gayon dyan, magpwisto maski taga, basta magbayad man kan para sa syudad. Dahil ta masabutan kung ano, kung nata. Dapat mahaputa kay ni itong nagamurumahala dyan. Mga pag nalugaran ako, tapapasyaran ko ini, makihumapot kita. Tanata na pwede ang taga Ligaspi. Nan albay, sakop pa kan Ligaspi. Halos hampang man sa nabagaan kan City Hall. Nagduman man dahil itong paratinda kay Mayor Noel Rosal. Nagduman man ngaya ako kay Mayor. Ta siguro mawagan man kibindisyon na pati sige na tinda na dyan. Dahil nangani nangahagad nin ayuda sa Indo, naghihingo sa tawo, tamay pamilya, pinahiling sa retrato kan aki na saday. Para nagtinda dyan, legal man nga ni, sabi ni Mayor Rosal sa iya, day man nga ako kaan kunyan sa imo, assurance, duman ka ngayakan, so na mamahala nga ni day, kuaram kun market administrator an apod kaan, dyan sa Albay. Nalula so sa indong lingkod. Kumo ba ko taga dyan mismo sa barangay kayo, sa Albay, ang pagkatarami. Tataga Ligaspi siya, day pwede duman magtinda. How much more so taga Daraga? Auday ta na masabutan tabi ang nangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Nangangapudan man tabi ang Arandar Bicolanda kay Alkalde Noel Rosal kung nataarog po kay ito Mayor. So taga Ligaspi, day pwede dyan tangkas man nga ni, ang pag-abot niya dyan, ang pag alas 8 ngaya, maali na ako o alas 9. So hanggang magtarapos man kayo dyan. So mga paratinda, tamala nga ni, ganap buhay, nagataong plasada. Pero ang rason da, inutro ko pa, ano niya ako ang rason? Bako da ngaya ako taga Albay, nga taga Sain ka, nga taga Ligaspi, sa Albatan ng Buta. Good morning, tabi kay Mr. Machulito, sir. Marinal daw niya sa imo, idol. Kumusta ka na? Ariglado lang tabi, sir, idol, Mr. Machulito. So, dati sa napirme, dahil man tabi nagbabaguan sa imong amigo. Inigiraray, si Ayi Andes Arieta. An sa imong, dahil panahiling personal na amigo. Pero, thank you very much, ha? So, sa imong Christmas and birthday gift. Dakulon kaming nag-receive. Salamat nun. Kayo baga, kamo daw tabi ang hurop-hurop mga karandar, mga kasurog. Taga Ligaspi ka, sakop ang Albay District ang Ligaspi. Tapos rasunan ka, taday ka digdig, pwede magtinda. Tabako ka taga Albay. Sabi ka amigo ko, sa baba ni. Sa baba ni, taan yang ngayang buta. Unong klase ngayang karastaan na day? Isus Maria Josep. Oy, Ligaspi nyo, gising. Ligaspi nyo, gising. Iyo baga. Taga Ligaspi ako, naghanap boy ako. Nagrason man nga ni isa kuya ki. O yan ngayang mga basta ngayon sabi ko, bako naman ang trabaho kayan dyan sa market. Ang mga mas, trabaho na yan kan polis. Bay ka, ako niya ako, day kan o yun kan na rason-rason mong sa kuya yan. Na o yan, day ka na magturo. Ang natupagon mo, so problema mo. Day ka na magproblema kang problema kan iba. Tadya ko, bako naman hindi ang puder. Pero narout lang ang buo taman bilang broadcaster, bilang announcer, bilang taga-media. Takita may concern sa satuyang arog kaining mga tao na nadidihado samantalang day dapat medyo narout ang buta kay ni kaya medyo nagaro lang ka impression kan dugo ta pag-abot sa istoryang ini
hiwalay na, nadali na gayod iyan man, na albay, kan na kasabay na gayod an kan na West Philippine Sea. Bako na yan sakop kan Legazpi. Taga Legazpi, dahil mo dyan patindaw panap buhayo noon para itong turutindang ito. Dahil manakaw lang. Bako man perwisyo. May pigbubuhay na pamilya, legal, nagataong plasada. Autopali, unta bako taga Albay, taga Legazpi ka ngaya, salbatan ng buta. Iho di kabra. Heart lamang. Kunsiring kaan, muklat ka mo, Legazpinyo. Panggigipit bagayan, nata may gusto ka mong papiston dyan? May piga-reserbahan ka mo kaan? Maputa ka ini ang pigtuturo na nagpahali sa iya. Buda ang pigtuturo kan alkalde kan syudad kan Legazpi. Napunta ito. Tibad dyan. Tagaro, day kita kay ni Uyon, makuata lamang ang ladon ninda. Kung nata, taday pwede dyan, ang taga Legazpi sa Albay District, Legazpi City, maghanap buhay. Okay, mga karandar, mga kastur. Harayin sa pag-iriba ko. Dahil na ngayon, talabo-labo na sa pahit mo, saga na sana. Anyway, mga karandar, mga kasurog, tayo nabutang kita kang parabantras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia. Sa ngaran giraray kan Bicolet Television and kan Arandar Broadcasting Services, initabi giraray si Ayi Andes Arieta nagapaabot sa Indonin salamat tunununon sa daing sawang pagantabay, pagpartisipar digdi sa programang Arandar Bicolandia. Okay, so, siyempre, sa liwat, pirmisa ng mag-antabay, tatanganing may mga istorya lamang kita habang kita nagakarapi-kape. Okay? So, Lunes po nantanin maray, tapos unta ang nasimana nin marayonon. Sa Gabos, sa 34 barangay Giraray, kan Castilla, Sorsogon, Happy Monday. Sa 54 barangay kan Sorsogon, kan Sorsogon, kan Daraga, Happy Monday. And siyempre, sa Gabos, Happy Monday. Sa liwat, mag-iribang kita sa aga, sa siring na oras, sa siring na programa, sa Arandar Bicolandia. Kada sa matapos ang programa, minapabot kita sa satuyang mga parantabay. Nagpabol Sir Mr. Machulito. Salamat nga, idol. Salamat man po. Mga karandar, mga kasurog, sudati sana!